Kamin hile Ningthinhoi ahin, amasapen in tabang phat pha, phat hoi eimusah, mipite masanga ding thei eikoi Lalpa chu amasapen in chawihoina le loupina kahung pe e. Tuni hun a hin kahung gen nom pen chu hile, Pa Mang chate in a, Satan in ala matchah nu, thu ala kiphung nu chu keima hi kahin, kanu lam le kapu John jal a hitah mun a hi kei le damna kachang a, kisukdikna kanei thei jeh in amasapen in Pa Pathen loupina chang hen lang. Chule kanu le kapa, kanu lam le kapu John chungin le kipah thu kava gen kit in ahi. Chule mipite paochap pehna jal le kanu teni paochap pehna jal a keima ngei le hitah mun a hi ding thei a kaum jeh in le, Lalpa kipah thu kava gen kit in ahi. Mabana le keima ngei le paochapnan eihe jing un lang kadam theng theina ding le hitah hin keima ngei le kakimatchah jing theina dingin mipite ho jouse le paochapnan eihe kit leu chun ti kahung phon kit hin tin. Thu gen them, thu le kagen them thei pon. Ahibang tah a le kagen thei pon. Kalung hile mang jap jap ding seh in. Hijeh chun mipite ho jousen eile hethem un lang. Ahung din thei chu kipa umin, ama hin sotna pana testimony ana sei got ahin. Phat adam theilou jeh chu ding jou louvin, tuchan hi ana khongai ahin. Nikhat nin kathusei nin jong kahin seiyin, Pa Mangcha holoi in vajinga thuphon ana bol uva. Thuphon a ana pang chu ama ahin. Satan in ajah ahin, lungthim sela kisih ho chu Pathen in damna peh te phatthei aboh. Hia chu Pathen Lhagao thuphon in, an bol thu tampi hung um ding ahi ana tisa ahi. Ati jou jouvin aman an bol in, mi jong 70, 80 alhing tauvin. Vantil ho jong chu anup nup ma sol u. Tuibong a khun thilha 30 aume tile, Pa Mangchan, vantil chun nang kapui ti, aga tile, vantil chun ahin pui ji. Acha ama la bona het nen ki, chu abol u, na abol thu na hethei uva. Hia chu tunin jong alhem atah abona Pathen in alhe khan de hi. Hia chu keima tah in, oi pu toh kapatep hon a, kasudih hon a, Pathen a kon ahilou jeh a chu, aman jong he non eingaidam hon in kabol thu heta, ana kingaidam. Hiche jou jou a chu anaonu hi sot tah a um den in, anaonu hi thilha in ahin bol tan, akiphong tan. Ama hi katha ding ahi tin. Kamanchah sao tuna Pathen a alut chu katha thotho ding atin. Ahile tin natha dem katiu le, oi hung poh ding, avun hung kilip ding. Hicha chu ama hi katha diu ahi tin. Kasuhgim hon phat in ahile that taponge atin. Hichun anu kakouvin, anu kadong uvin, inao chu itobang ham katiu le, a-oi apoh in avun akilip me atin. Thilhan ajah theilou phat na chu engbol a dalhah ahi. Hiche chanu hin lunggil tah, Pathen in avet chu apolang ahipon asung ahi. Ana bol thu chu atahsan mi 70 ana val ahitai. Tun jong bol thu ho bol pou hitin, atahtah in Pathen hou utin. Pathen thilgon, Pathen natoh khat ahin, bol thu khat ahin na. Ichanu vin akamchang tah Pathen koma mipi masanga ngaidam athum akiphonna chu, akisuhmol pho nei pon, Satan asuhmol pho e. Satan in ama tuna pat a tohkhah talou ding. Kataopi jing hon tuni chan a hi kaven hon ahin. Adam thei in ji jong anei tan, tai hoi val ahitan, kipa mong mong in. Hia chu tuna ama dingdoh a testimony sei ding chu anop jeh a hung ding ahin. Ama dinga itaopi cheh diu damna nei a, Pathen in phatthei aboh a, aji jong ama jong. Cha le nei jeh a kaphatthei achanna dia itaopi diu hintin. Iseidoh nom pen chu koi hijongle Pathen natoh hitia vision gao ahilou le jat chom chom bol thu pa hi, ibol lai seuva chu ihoi man diu ahi. Pathen natoh chu thupi pen hin ihon bol thu ahithei pon. Chule kan hap be nom chu tulai hi jan ni jong chun kipa um tah in, athi ding sa mi thum in ahuhdoh uvin. Khat chu chapang sen ahin, YouTube mang chun doh in tin apuma, Jantara Mantara an hen u akisut in, khat chu tujan pung 12 makhai a chu ama le ama meithal a kikap lih ding ahin, ama chu ihuhdoh uvin. Khat hi ahile aumden in, tou hon ham, lai mun a agih den uvin, ama hin Haopi mol lang adal got, khat pa hin Thangching mol lang adal got, kani lei abolna gam uva site thilhate, Haopi mol a thilha lengpa, Thangching mol a thilha lengpan tha dinga abol ngan ahiuvin. Hiche hi isei sei jeng uvin ahivangin, lai adem uvin, achate hun kai hung ho chu aphoh uvin, achanu chu akap in na, ahin sol nom pouvin. Hichu kani lei kilhou ho, Pathen deilou kibol ho hi, akisel khu uvin, akisel khu jou um pon. Kei status hung kakoi in jan ni chu kakipah mong mong in, isopi pau, ama le ama kikap lih gu pa, ahindoh a chu Pathen loupi kasah. Akhosung mite le ahoubung mipite hin demna neilouvin, tilkhou utin Pathen belna nei jou te kati nom ahi. Chua jong nupa niam dan hon in, Haopi mol langa kani lei bol a chi, ajinu hi thilha tabanga mu a, ajinu ho hi atha nom ahin. Hia chun nupa hon in kahen uvin, jan ni jan, tu jan, hitin imu louvin kachang khovah vah uvin ka inkouvin Thenlal le kei hi kakiphone to hon a ta chu kaha khovah vah u le mi jong kamu thei tapouvin. Ahivang aman Haopi mol hi adal got got jeng ahi. Hilanga khu nungah hoitah khat angai a kap kap jeng ahi. Mi hile chun pha ding ahin, ahilanga mol a ho chu angai ahi. Hiti tabanga inam sung uva natna hoilou damlouna tampi ho hi, iti le mang ding ham ti chu, Pathen mite, Pathen lhachaten iha gel u angai. Imiteu ihuhdoh u angai. Pan ilah khom u angai ti chu, kahin seibe ahin tin, ichanu jal in Pathen ithangvah uvin. Ama musitna hilouvin, Satan in ana jah nu chu kahe ti chu, nale. Satan a ana pang ahin, tuna pat a Pathen lhacha pang dei tai. Pathen loupina chang hen o.